An teachtain seo tá scialagin ar tuairisc faoi ceist chonspateach na gcomharthaí Gaeilge sa tuaisceart. Ceist mhór himbealach a teas na gcomharthaí Gaeilge ó thuaidh. Don naisiúníthe is ceist ceartachanga tan, agus ar an tío eile creideann aontachtúirí gur bagairt ar fad a teas na gcomharthaí Gaeilge. De réir na reachtaíochta tá dúgus ar chomhlaí áitiúla pléile hirirtis ar chomharthaí sráide Gaeilge ach tá difar mór sa chuirthaige a bhíonn acu maidir leis an dúgus sin. Rinmuid an taide mar go bhfuil polasíthe nua tugtha se ag rinste na comhlaí ó thuaidh le bliana nuas, agus bhí muid géirí fáil amach an bhfuil se níos fosa ag daoine ar mion lá Gaeilge eiceil ar a gcomhartha sráide. So chuirmuid streicheis na hiic na comhlaí ar fad faoin fálasaí atá acu maidir le comharthaí dahangatha, faoi líon na néardas a fuair siad ar chomhartha Gaeilge agus faoi líon na gcomharthaí a chuir siad an airde. Léiríonn na figurí go bhfuil deachtartí móra an a gcónaí ag daoine ar mion lá Gaeilge eiceil ar a gcomhartha sráide. Fiú agus polasíthe nua tugthaiste ag trí chomhairle le bliana nuas. Díreach cuartha amháin atá curtha suas go dtí seo. Tá sé chin de chomhlaí ó thuaidh a bhfuil tromlach aontachtúirí an náirghlach a riamh le hiartas ar chomhartha sráide Gaeilge agus nach bhfuil aon chomhartha sráide Gaeilge curtha an airde acu. Tá comhairle amháin fós gan aon fálasaí maidir le comharthaí sráide dahangatha, comhairle lear agus arthar aondrama. Tá chuig comhairle a bhfuil marú naisiúníthe antu a churann fáilte roimh éirtis ar chomharthaí sráide Gaeilge agus a churann comharthaí sráide Gaeilge an airde. Tá muil mhór a gceist le hiartas a cheadú i gcomhlaí áirithe agus cé go bhfuil ceantar na polasíthe is cean rádaí a lig ag comhlaí chathair bhealh fearste, níl a géirí lá comharthaí Gaeilge a chur an airde. Curú 660 éirtas faoi bhreid na comhairle ó bhío se caite nuair tugadh an polasí nuaiste. Nílach 8 níortas ceadaithe go dtí seo agus an teachtain seo a curú an chéad chomhartha sráide Gaeilge an airde.